idee, sa oled mõelnud, mida tahaksid Paide linnas ära teha, üks väike ideegi, mis mõtled, et võibolla on Paide linnas veel üks, kaks või kolm inimest, kes mõtlevad samamoodi, tahaksid ellu viia, kes ei tea, kuidas neid üles leida, kuidas seda asja korraldada, siis tegelikult see projekt peaks seda aimama, et siin toimuvad sellised üritused, kus need inimesed saaksid oma vahel kokku ja lepiksid kokku, kuidas ideid ellu viia. Projekt inimestele, kes tahavad oma ideid välja käia, need ellu viia. Näitluse nimi on Klaaspärli äng ja näitlus tegeleb põhiliselt kultuurimüütidega, kultuuriutoopiatega, dekonstrueerib neid, teisendab ja loob uusi juurde. Mingi eluetapil minu jaoks kunstnikajaks oli väga oluline Malevitši mustruut. Ja see töö on siin siis ütleme transleering selle musta roodu, mis on kunstiline kujund, et selle transleering kirjandusse. Kui Malevitšil oli selline idee selle musta rooduga, et see on kõigi võimaluste alge, siin on siis kirjandus ja kõigi võimaluste selline. Esimene pilt, siin on midagi tugevamat peal ja selle lillasest veel kumab see läbi. Eks siis nagu see mõõdetus seisnudki siin selles, et kuidas või mida sa üheaegselt siin vaatad. Et kuna sa saad juba kolme protsessi siin tegelikult ja kuna see veel lõikab siia peale, siis siin ühes kohas nagu väga väikeses ruudus ja väga lihtsakoelises töös annab juba vaadata täiesti nelja erinevat kihistust maalist, kuigi siin on ainult ühe võrra pintsli küla käidud. Ehk siis siin on neid, ma pakun umbes 20 vähemalt, et see töö on umbes 7 või 8 korda järjest vähemalt valmis olnud, ma ei ole sellega leppinud, et ma ei ole kuidagi lubanud tal valmis saada, et kas sa rikud mu pantude pärast seal? Ka nii võib sündida professoori tahtmine. 8. osa. Tähendamis vandesõna hälgivatest lastest ja nägi keset elu oma nabal. Nägi nälga ja kirjutas värideraamatusse. Ma hakkasin arvama, et mulle sarved pähe kasvavad või pikad jänese kõrva, igatahes mingi inetu väline tunnus, millest kõik tunnevad, ka need, kes enne pole kuulnud, et ma värvides olen. Ideaalne. Luule õhtud on väga vastikud asjad. Vastik on vaikus. Ja siis ma loen mingi kuuletust, et kõik kõrvad kõikis. Et väga, väga ebamugav. Okei, elagu Proudhon. Lahvatab lumise mäestiku foonil vaarikupunane valgus, maailma revolutsiooni, must lipp, lehvik kui tõde ja algus. Nüüd kõrgele lipp, marsisammu, me astume lootuses heas. Ja sõbrad, kes sulved on ammu, nüüd marsivad jälle me seas, elagu Proudhon. Kui hommik käes ja lautab oma valge üle katusse, üle orjate, olen mina sund ammu juba teele. Lähemale lahti selle vee. Blah, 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 blah
tänase esimese suurema kontserdi vist on nii festivali kolm kõla raames. Tegelikult see üritus on mõeldud kogumik kasseti külmkõlad, 8 heliloomingulist pühendumist Arvo Pärdile.